Tuchun caan i chim ka duhmi cu lamkaltu a ngan 27, a hme 21 in 25 tiang te kha ka van rel lai. Lamkaltu a ngan 27, a hme 25 in sorry 21 in 25 tiang a si lai. Cuticun mi cu rawl loin saupi an um tikah Paul cu an hmaiah a dir i, Ka u le ka nau hna, ka bia rak ngai in Krit tikulh ah khan chuak loin rak um si law, hi harnak le sunghnak vialte hi kan tong hnga lo. Sihmanhsehlaw atu cu nan lungdong hlah u tiah kan nawl hna. Pakhat hmanh kan thi lai lo. Lawng bel hi a rawk lai. Zeicahtiah kan biak i a ta ka simi Pathian vancungmi kha zahan ah ka sinah an ra i, Paul, na thinphang hlah, siangpahrang hmaika ah cun na dir ṭhiamṭhiam ko lai. Cun Pathian nih amah ṭhatnak thawngin nangmah sinah a kalmi vialte an nunnak hi nangmah kha an pek, a ka ti. Cucaah ka u le ka nau hna, nan lung dong hlah u, zeicahtiah a ka chimh bantuk te cun a si ko lai tiah Pathian kha ka zumh. Tikulh pakhatkhat ah titlang ah a kan cheh te ko lai, tiah a ti. Tikulh pakhatkhat a tlang ah a kan cheh te ko lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pumrat lai te ah khan mino pawl sinah Adrian Rogers nih a ṭialmi cate ka van in thlah piak hna i mino pawl kha van check manh mi nan um maw um lo dek chungah khan cu minung pahra nih cang ti si le zoh lawng zoh i rel le rel lo cu kan van thei ve lo. Tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, phungchimnak kan luh hlan ah Adrian Rogers nih mitthli pahnih kong a chimmi te hi van chim ta ka duh. Kum thar kan lut cang i lawm u ti si kum thar a hmai ah khin Happy Christmas, sorry, Happy New Year tiah kan ti. Christmas khi cu Merry Christmas kan ti le Merry van timi nih khin cun a van sawh duh deuhmi khi Pathian rianṭuannak chunglei in a ummi a thianghlimmi lunglawmhnak khi a va sawh duh deuh tiah an kan chimh i Happy New Year kan ti siseh a mi zei paoh nih kum a thar kum thar ni thar kan phak caah i lawm u ti kha an aupimi an chimmi si le kum thar ah hin i lawm hna usih ni thar kan hmuh caah i lawm hna usih ti kha kan chim lengmang cio na tein kum thar hi ṭihnak tampi he a lutmi minung kan um dakaw ti hi kan pawngkam zoh lo ahcun kan philh tawn timi he pehtlai in Adrian Rogers nih cauk a ṭial pakhat ah mitthli pahnih kong a ṭial. Tiva nganpi ah mitthli pahnih te cu an luang ṭi veve ti. Minung mit in a tlami mitthli pahnih cu an luang ṭi veve i cu mitthli pahnih kaa khat zawn te ah an vai tong ti. Cu an vai tonnak ah cu mitthli pahnih te cu bia an i ruah a ti. Bia an i ruah i mitthli pakhat nih nang zei ruang dah a tlami na si tiah a hal i kei hi duh tukmi ka ngei i ka duh tukmi ka vat i ka duh tukmi ka vatmi pa ruangah atu hi mitthli hi a tlami si caah hi mitthli hi cu duh tukmi co ruang i a tlami mitthli si tiah a ti. A dang pakhat nih nang teh zei bantuk mitthli dah na si tiah a hal ve i kei hi ka duh tukmi kai timh tukmi nih a biakam ah ka let i a ka ṭhit lo ruangah a tlami mitthli ka si ve ti kha si le Adrian Rogers nih a chim duhmi cu kum zong a thar ko lai, ni zong a thar ko lai natein hi vawlei cungah hin lunglawmhnak mitthli le ngaihchiatnak mitthli hi duh tukmi co lo ruang zong le duh tukmi hmuh lo ruang le duh lo tukmi ton ruangah siseh, duh tukmi co ruang le duh tukmi hmuh ruang zongah siseh mitthli phun hi a tla peng thiam ko lai ti hi vawlei cung kan nun chung paoh cu philh lo ding a si ti kha a biahmaiṭhi a chimmi kha van chim ta ka duh. Cucaah cun mithiang Paul Pathian nih Damaskas hauka ah a auh i ceunak bakin nangmah cu keimah hremtu na si, sihmanhsehlaw keimah ca i rianṭuantu dingah auh kan duh caah atu bantukin keimah pumpak in kan tonnak a si tiah a timi pa zong kha lamkaltu 27 ahcun a tonmi kong kha tunai Baibal ca kan van relmi kha a si. MIT Bible siang kan kai lio ah hin Karen kan, kan siamah cinu hi Dr. Ename Seipa tiah kan auh i Dr. Ename Seipa cu Kawlram chung cathiam lei le fim lei le sianginn ngan bik ah ai tlak bik tiah an thimmi sayamah ci si. Cu nih cun ca kan chim lio ah kan timi cu minung kan nun le Khrihfa kan nun hi zumtu kan si cang, khamhmi fa kan si cang kan ti ko zongah hin rili nganpi cung i ai chokmi tilawng hmete cungah ai citmi he khin kan i lo ee ti hi rak kan chimh. Zeicah ti sin cu tilawng i a congtu a thiam bik pa a fim bik pa nih khan tilawng te kong cu a theih ngai ko na tein tilawng hi a him lam a him lo ka umnak thlam hi him lam him lo ka nunnak hi him him lam him lo ka phurhmi hna minung pawl hi an him lam him lo timi kong cu amah a theihmi nih hin samfa tia hmanh hi a veng kho lo a ti. Cucaah cun cu tilawng te a pawng ah hin a cang kho dingmi thil amah tilawng ngeitu pa tilawng hruaitu captain nih a hngalh khawh ti lomi thil an cai ṭihnungmi thil hi tam tuk a um i cu chungah cun thlichia ai tel i tillet ai thei ai tel i ṭek ai tel ai tel i pin le damiah kan timi pawl zong kha an i tel dih a ti. Cu vialte cu lawng congtu zeitluk a thiam hmanh ah khan amah tein a ven khawh lomi thil tampi a um caah hin minung kan nunnak hi kum thar kan lut kan ti ko zongah hin 2024 hi ka dong bak ko lai tiah ai chim ngammi pakhat kan um lai ti hi ka zum lo. Minung tampi nih cun 2024 December cu van chim lah thaizing kiptu kong man kan kong kan i chim khawh lo bantukin kan nunnak he pehtlai hin kan kong hi chim khawh a si lo. 1900 kum 12 ah Atlantic timbaw a ngan bik an timi cruise a min cu atu ahcun cruise ti an auh cang hna le hlan ahcun ship ti zong an auh sawh ko hna le atu cruise ti an auhmi cu ka kawipa David Lalthuma zong kan family plan ning kan nu nih a kan tuah piak ti le tu hi April thla dih zarh khi cruise kan kal lan ti. La cruise kal cu timbaw chungah khan va luh si i atu i vawlei cung i a ngan bik a ṭha bik mi timi cu Icon of the Sea ti an au le Caribbean timbaw si le cu ahcun minung 7600 an i tlum. A hlan deuh kan umnak Winfield kha Winfield van luh ka te khan welcome to Winfield ti lo Winfield ah zeizat thlak ah minung kan um ti khan Google ka tuah la mah lio khan thongkua kan tling deuh bak lo Winfield minung vialte khe a khua ning pi khin Mah atu i Icon of the Sea timbaw Caribbean nih an ngeihmi hi minung 7600 a tlum tikah hin Winfield ummi minung zat a tlummi timbaw kha si caah khin a chung i va um ah khin mah ka ṭhawl ka kal ti ah khin khual ka tlawng ti zong khin ruah si lo a chung luh hnu ah cun ti ti lawng in khual ka tlawng ti zong khin ruah ti si lo khuate ka tlawng si lo miu pakhat ka tlawng ti tluk khin an ruah le kum a kum ning i um duh ah hin kum khat chung ka khan ka va um la ka vai din la ti tangka ngei ahcun tarnu tarpa pawl nih hin dollar thong sawm thum an pek i minung pahnih nuva in an kal si ahcun an pahnih caah khan thong 18 in discount minung pakhat ah thong 18 an tuah hna la 30 le thong ruk in discount an tuah hna income pakhat an i hrawm inn pakhat an i hrawm khawh caah ti si. Cu bantuk tluk in a rak ṭhami atu cu kum 100 a van ral dengmang cangmi kum 100 leng a van ral cangmi si i 1900 kum 12 ah khan Titanic timbaw timi cu hopo nih nan theih dih ko la. Titanic timbaw a taktak pi kha rili ah cu ho nih ca vai zaih ngam la ho ta tayuk cu song ngam la mu. Sinain a timbaw taktak ah khan American nih an rak zuarmi timbaw pahnih a rawk cangmi timbaw pahnih an hman ti kha video le a tuaktanmi pawl nih cun nan zoh khawh. Timbaw rawk pipi khen ngei hna cu Hollywood tlang cungah khan khi vanlawng rawk pawl zong khan ngei hna le an herhnak poah ah khan video zeihnak khan a lenglei pi khi ca dang pin va zeih le a chung van si poah cun mah a rawkmi pawl khan hmanmi hna kan si. Vulei tang kan lut an van ti zong khan a leng an luhnak tiang khan hnulei an zeih la tang khi cu khoika vulei tang a si poah ho kan thei ti lo bantuk khe a rak si. Le khei chim dum cu Titanic cu a cang taktak mi si 1912 ah a cang taktak mi si cu ka cun minung 1400 an ummi cu hna pin ah cun tinbaw chung rianṭuantu ding, meihol a peihtu ding, seh a kaltertu ding, a mawngtu ding, sabuai ṭhu vialte an dihlak hi zeizat an si ti cu a fiang tein ka thei lo nain minung 1500 tluk an um ti si. Cucu an kal cuahmah ko i cu chungah cun America nih mirum taktak a simi John Jacob Astor zong hi ai tel ve. Millionaire a si kan 1912 ah khan. Millionaire a si cang le cu pa zong cu ai tel ve i cu an tinbawpi nih cun iceberg timi a tanglei rili tang i ummi zik he tlangpi rili tang i a khalmi pi kha a um ti an van theih ahcun zeitihmanh a ran tuk ve caah khan hrial manhnak um ti lo a pah tikah engine 16 an ṭatmi a si i engine 16 chungah pali tiang a rawh ah hin mah tinbaw hi duhtawng kal kho ding an ti nain panga a hong rawk ciammam i cu panga a hong rawh ruangah cun cu tinbaw cu cu iceberg timi zikhe tlangpi a van suk in minute 120, 140, 160, Nazi pakhat le minute 40 a rauh ahcun rili tangah a pil i nazi pahnih le minute 40 chungah ai check manh mi an i check i minung sarih panga an luat. Minung 712 an thi. Le cu hna pawl cu a chungah khin zei bantuk timhtuahnak khi dah an va ngeih lai i zei bantuk khi dah an va tuan cang i zei bantuk khi dah an va tuah cang ti vialte cu ruah lengmang ah khin ruah cawk ding kha a si lo. Le cu he pehtlai cun minung nunnak timi kong hi video ṭhaṭha nih tinbaw he pehtlai hin an van zeih ṭhan ve le 1970 kum hnih ah khan Phasoida timi Phasoida timi video an zeih. Phasoida timi video cu an zeih le cuka chung cu tinbaw cu tilet ruangah ai let i ti si. Tilet ruangah ai let i atu i kan timi Titanic bantuk khan pil loin anih cu ai leh tikah khan a tinbaw tu kha tangah pil loin a zak lai let. A zak pathal ai let la timbaw cu a pil lo na tein atu kan biakinn hi a zak pathal phut tiah van i let selaw khi te khi ṭhutdan nan si dih lak hi. Cucaah cun minung nun hi nihin ah atu kan si ko mi pi thaizing bak ah a zak pathal ai let kho timi kong kha mah video a tuahtu pa nih khan a chim duhmi kha si. A hme bik kan timi pa zong kha a zak pathal ai let kho bantuk in a ngan bik kan timi zong kha a zak pathal ai let kho le a mikip hi a zak pathal ai let khomi kan si. A ruang cu minung nih kan uk khawh lomi lenglei ah a cangmi thil a rak tam tuknak kong kha langhter duhmi si le a zak pathal a van i leh tikah khan a nungmi kha mah tinbaw cu tuanbia hmaan taktak a si lo natein tinbaw tilawng he ai pehtlaimi kong lamkaltu 27 kan chim caah khan tilawng cu rili a um tikah a hme te si tikah hin cu bantuk cu minung le Khrihfabu zong he kan tahchunh tikah hin phlut ti a zak pathal van i leh tikah khan zei lawng nih dah nun khawh si cang tiah cun a hlan ning in a timi paoh kha cu nun awk ṭha ti lo, a hlan ning khan ṭhut awk ṭha ti lo, a hlan ning khan dir awk ṭha ti lo, a hlan ning khan rawl chum awk ṭha ti lo le khi ka khi ṭhut nan si cang le hi te le hi vancung ai can cang tikah cun van le vawlei thlen nun a cawngmi lawng kha nun khawh si cang. Cu van le vawlei thlen nun a cawng khomi cu Oscar su a ngahmi minung panga kha minta mi timi an va hman hna lam va thiam deuh lo zong kha minta min timi cu va nun phung si la thih hmanh ah ka nawi nu cem a va thih si tawn la zatlan ah khan mu a va nunter hna. Le ka hei chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun vawlei cung kan nun chungah hin nunnak tilawng timi kha ka van chim duhmi kha si i Ezra nih hla a phuah i nunnak tlanglawng a van ti ve le thaizing ah Facebook ah ka tar dingmi cu nunnak tlanglawng Ezra hla le nunnak tilawng Chan Thawng Lian biathluan rak rel u ti hi ka chuah lak ka ti le kai let pah cang tu hrawng hi le zei paoh sia tu chun ah kan bu nih 2024 kan kalnak ding ah hin 24 sila le kai lawm tuk la ti a kum thar thaizing khan lungretheih tongmi kan um ko la. A thaizing kip tu ah khan kan ruah lomi pi thil ṭhalo tongmi kan um ko la. Cucaah cun tuanbia ṭialtu hna nih hlan lio ah lam an rak chimh hna hin an hngalhmi tiva le fingtlang vialte kan chim ka hin na kal la ka zawn cu na zulh la cu ka zawn cu na hrial la tin ti la an hngalh lomi vawlei kha a va um ri caah khan hi ka pin tu ah hin cun na va kal ahcun minung sa a ei khotu dragon tiah an ti lengmang mi khi mu Lai holh cun ka thei lo. Dragon timi cu a ka hna mei chuahter khotu saram pi khi video ah cun kan hmuh mi si le kanmah Laimi nih saram i kan ṭih cemmi cu vom kah sual i thi ti lomi khi si. Keimah ka theih tawk ahcun vom kah i thi ti lomi seh khi kan ṭih khunnak cu thihnak in seh i thih lo kha ṭihnung deuh ti si le zia seh i thih lo cu thihnak cun nan ṭih deuh kan ti si le vom seh mi ai dawhmi pakhat hmanh kan tang ti lo an ti le vom seh mi cu i dawh lo tuk si hmai lawng te ral ti si le. Cucaah cun lamchimtu pawl zong nih an theih tiang an van suaimi pin ah hin an theih lo ahcun hi pin lei ah hin na kawlmi hmu theng loin seh hmangmi sarampi zong a rak um kho men ti kha an rak ti lengmang. Cucaah tuchun ah thawngṭha i hrawm dingah sawm kan duhmi hna cu mithiang pawl nih hin rili laifang i thlichia hrang le tilet nih ni 14 renglo a den hna lio ah hin zei bantuk zumhnak le lungput he dah cu thil cu a ton ti hi hrawm kan duh hna. Cu hla a van ka cu ba ka bawmtu ding kan mino kha bawmh ka van hal hna le hlasak dingah Simon kha zaangfah tein bawmh ka van hal ta la le tlawmpal kan vun peh ṭhan te la mu. Nunnak tlang lawng sak la le kei nih nunnak ti lawng ka peh ve la. Kan i lawm tuk hringhran. Theitu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mah hla te hi Hebrew ngan 13 a hme panga paruk chung zoh in phuahmi ai pehtlaimi a si. Cuka zawn ah cun vawleicung thil hna hi tlaihchan tuk hna hlah u. Phaisa zong hi duh tuk hlah u. Zeicahtiah nan duh tukmi thil hna nih khan hnulei ah an dawh hna lai, nan thihnak tu si lai. Sihmanhsehlaw nan hngalh dingmi tu cu Pathian tu hi zum u law zeitik hmanh ah kan kaltak hna lai lo, zeitik hmanh ah kan hlaw hna lai lo ti kha a si. I nunnak tlaklawng nih ai tinhmi cu thaizing ah zei ka si lai ti ai hngal lomi minung nih hin timhtuahnak ngei lo pin nung u ti kha si loin Bawipa bochan tu in um law nan thlarau hi him tein Bawipa kut ah nan chiah a si ahcun nan tonmi thil nih hin ṭhat lei zong nih siseh, chiat lei zong nih siseh, cu lawmhnak nan comi cu a hrawk kho ti lai lo ti kha a si. Paul hi a rianṭuannak Bawipa nih thluachuah deuhdeuh paohpaoh ah hin a hnahchuahtu hi an rak tam ve i amah a um chung paoh hi cu a nun ai nuam ti lo dingmi minung pawl hi a pawng ah an rak tam tuk. Taza hi an cuai lengmang i anmah Rom mi lawng nih hin anmah Rom mi lawng nih hin Paul hi biaceih i thah dingnak nawl hi an ngeihchan kho hong phan cang i cu Rom lawng nih thah dingmi an ngeihchan kha phak cang tikah a donghnak i Judah upa pawl nih an timhmi cu a lamkip in an kawl, a lamkip in hloh an timh. Sinatein an ti khawh lo tikah atu cu Caesarea thong ah a tla i Caesarea i thong i a tlaknak hin luatnak kan halpiak lai i kan ngaihthiam kan ti lai i a fawinak cun hon tlunter ko u kan ti lai le an van thlah lai i cu an van thlah i a van kir pah cun lam ah kan thah la ti kha ni timhmi si cang. Lamkaltu 24, 25, 26 nan rel ahcun kha tuan vial vialte kha nan hmuh dih la. Cu hmanh cu mipi nih zuanhnawh an timh cang lio ah khan anmah Rom lei in ṭuanvo an pekmi ralbawi a ṭuan liomi pa nih khan a tlaih i a nunnak a him sual lai lo ti phan ruangah le latpe latyu timi voi zeizat dah tangka hi pa hmang in ka hmuh ṭhan lai tiah ai ruatmi bawi pawl Fetus te pawl Ananas te pawl an um le kha hna pawl nih khan Caesarea thong chungah khan an khumh. Cucu Rom nih a ukmi pine pakhat i an khuapi si. Cu Caesarea cun luatnak kan halpiak lai, kirpa kan thah lai ti si i mithiang pawl thinlung chungah Pathian nih rian ṭuan lai. Fetus hmai ah bia chim i ka sualnak hi ka theih, zei sualnak hmanh ka tuah lomi hi a theitu nangmah na si caah ralṭha tein na hmaika ka chim. Keimah ka chimmi an duh lo bikmi cu Jesuh nan thahmi pa kha a tho ṭhan ti dah lo hi zei sualnak hmanh pakhat hmanh ka tuahmi um lo. Jesuh nan thahmi pa kha a tho ṭhan Pathian fa si ti ka chim dah ti lo sualnak pakhat hmanh ka tuahmi um lo caah hin Bawipa hmai le nangmah hmai ah ralṭha tein ka umnak a si tiah mangki bawipa Fetus hmai ah khan a chim. Cu tazacuainak ah cun Judah ram bak in sihni Tertullus te pawl zong mangki bawi dang pawl hna zong kha an van i au dih le an dir dih. Sinain a palnak pakhat ka hmu lo i palnak ka hmu lo caah kan thlah lai. Na duh ahcun timi dirhmun kha an phan. Judah bawi pawl le an sihni Paul nih cun thlahnak ding kha an chimpiak, a sual lo ti kha an ṭhohkhan cang. Sinain mithiang Paul nih cu ah a chimmi cu an ka timi hi a hmaan ko, thlah khawh zong ka si ko natein hika zong biaceih zung i thlah ka duh lo, hika biaceih zung i luatter zong ka duh lo. Rom i nawl ngei piaktu, a ngei biktu siangpahrang pa nih ka bia hi ka ceih seh tiah nawl kan hal tiah a ti le cu kai biaceihtu Agrippa i an pi ne hmu pa nih a timi cu hi pa nih hin a yu khan hlah selaw, siangpahrang pa sinah hin a yu khan hlah selaw, siangpahrang pa nih ka bia hi ka ceih ko ti hlah selaw, nihin bak an ka thlah la ti kha kai tim ko sihmanhsehlaw Rome citizen a si ve caah khan Rom minung si caah khan Judah mi nih a kong kha ceih awk a ṭhat lo caah amah nawl si caah siangpahrang sinah Italy ah kal seh tiah bia an khiahpiak i cu lio i an ralbawl Julius nih khan Italy kalnak ding tilawng pakhat chungah thongtla dang pawl he a khumh hna i an kal. Cu an kalnak tuanbia vialte cu 24, 25, 26 khan nan hmuh lai i hi thil tam tuk le nikhua ti caan ṭhat lo i vawlei thilri nan i phurh lengmang mi hna hi kan tilawng a rawh i kan nunnak a liamnak ding a si lai kaw tiah ralrin a pek lengmang hna Paul nih. Sihmanhsehlaw an thilri an sian lo ruangah lawng khat te cun thil cu an i phurh i atu i kan van relmi cu lamkaltu 27 ahcun ni 14 chung van in thlichia le tilet nih ṭek le ṭotho le thlichia nih a van den hna. A tanglei kam in Tilet a chung i ai semmi nih a va den hna. An hmaika in tiva kam i minung kal le lawng karlak karlak i thase thlichia le tilet nih a choihmi hna thase a rak i pongmi nih a kham hna. Cu lio caan ah cun mithiang Paul nih mipi kha a zoh lengmang hna i khah ka u le ka nau hna ni 14 chung rawl hmanh ei kho loin hitin kan um cang. Cucaah cun zahan zan ah ka biakmi ka Pathian nih a vancungmi in a ka len i bia a ka chimh. Nan dihlak tein nan lungrual tein nan ṭanṭi si ahcun nan dihlak tein nan nung lai i biaceihtu bawi hmai ah nan phan dih lai tiah thongtla hawile pawl kha chimh hna. Cu chungah cun chawlet chawhrawl mirum tampi an um. Tilawng chungah rianṭuantu an um. Rom ralkap bawi lak i minthang bik an i bochan bikmi Julius le a ralkap pawl zong cu an um. Kan i citmi timbaw te cu ai khat ko, kan umnak hmun le hma te le kan Khrihfabu te zong ai khat ko bantuk hin a chungah a ummi zong hi a minung cu minung kan si cio ko na tein cu chungah cun lungput tampi, tinhmi tampi, ruahchanmi tampi le Italy Rome khua tlawn duhnak timhlamhnak tampi an rak i dang lengluang ti kha kan hmuh. An lawng cung i harnak, thihnak, nunnak rika an von ton tikah khan Phoihkhatnak pawl cu zeithlan si ti si ahcun tilawng le ti kong a fiang ngai a thei ngaimi phoih pawl khan si i cu hna nih cun kanmah kan luat ah a za lo maw tiah tilawng hme tete lawng cung i an thlaimi a tetke an timi nun khamhtu lawng hme tete pawl kha an hlawt thluahmah. Cu lio ah cun mithiang pawl nih hi hna pawl hi kanmah luatnak tiah an ti ahcun hawihlan cem ah thi ding an si ee. Cucaah cun thlauh hna tiah Julius kha a chimh. Julius nih hin saupi an khual lam thla hnih te hna lam ah an i dinh tik i bia an i ruah tikah mithiang pawl biachimmi ṭha tein a ngeih ti kha Baibal ca chungah kan hmuh. Cucaah cun an hri mah lawng luatnak hri in an thlaimi lawng tete pawl kha tilawng doktu ah an i can caah khan midang ca zong a ṭihnung i a zammi pawl zong an thi dih lai ti kha Paul nih a theih caah cu hri vialte cu an cik dih ralkap pawl nih. Julius nih a cikter dih hna an lawng cu a zan tu kha a hung zaang deuh. Cu lio ah cun Rengku nih innkang kan van ti paw i Cohmiang hrawng kan rak um lio cun innkang van ti paw ah khan minung khi tor an i thawh le meithal ah hlam an i thawh la tinak tina lakah zei laka fir la ti ai thawhmi tam tuk an um an ti cu ka ruah bak har. Nai ah phungki pa nih phungchimmi ka ngai ve le Chin pi ne kong chim caah Chin pi ne kong bak a chim ka khuaruahhar phungki bak nih cu bantuk Laitlang ah cun bak a lo nan thil nan thlaumi lam in nan thlaumi zong kha an in pek ṭhan dih hna la timi kong bak a chim cu ngaro bora batari piau da ma pio ne sibi ta ro ma khure bora batari ti kong kha chim bak ku cu la Laitlang zong cu thil thlaumi a chuak dih lo ti cu kan theih ko na tein chuahpi mi a tampi mi hrim khi Kawlram ah khan um ve ti lo cu mu mei a kang an ti lo an va kal le A hleicen cu ronawng hrawnghrang timbaw rawk ti ahcun timbaw ke se kalmi pawl anmah rianṭuantu pawl hrom khi sobul he dawh an kal an ti cu. Timbaw tla i khamtu i va kalmi bak kha sobul an ken an ti la hong mangmi paoh kha man lo bak ah khan a hlawk deuh ti si cu. Van man paoh ah khan den ti si le mah te va pil ah khan ruak zong ai dawh deuh ding pungsan khi. Mah ahcun Na thil kan hlonh lo ahcun a ngah ti lo ti i thil hlonh lo thil bak khi ti bak i ai reh chihmi pawl minung zong kha rak um ve ti si. Cu mah thil ai rehmi khi cu van um rih ko hna seh. Cu tilawng chung ah cun lawng hi rawk sual selaw zeimawzat hi va thi hmanh usulaw ka nun sual a si si ahcun aho thil khi hla man fawi cem in kilkawi fom cem hnga ti fir mit au i rak vak mi khan rak tampi ve. Ho thil khi la ka fir la khoika zawn khan dah kei miaknak ka hmuh la ti he ti lawng ai cit mi hna an bek hrawng hrang an kuang hrawng hrang a rak mi kha tampi an um ve ti. Mithiang Paul nih timi hna cu ku le ka nau hna Pathian nih phuannak a ka pek. Kan dihlak in kan luat lai. Cucaah ni 14 chung rawl nan ei ti lo. Khim tein rawl ei u. A herh lomi thil vialte kha rawl a si zongah atu khim tein nan ei pin cu kan hlawt dih cang lai ti. Mathai ngan paruk hme 33 i Pathian duhnak kha kawl hmasa zeidang vialte kha cu pek nan si lai ti bantukin le thaizing ca lungrethei um ti lo nihin an pekmi hna za cang thaizing kong ah cun Bawipa kha i bochan ko tiah vanvate a zuangmi le lili pangpar kong a kan cawnpiakmi kha mitthlam ah hung cuang ngai. Ei u khim tein a ruang cu nan tha um lo si ahcun nan tha um lo si ahcun tibual minung kanmah cawl caan a phak tikah tha nan ngei lai lo ti lo voikhat khim tein an eiter na le a tangmi paoh an hlonh dih. A ruang cu an tilawngpi kha a rih deuhdeuh poah ah a rawk deuhdeuh ding si. Ni ni chun caan ah dawtmi u le nau hna, keimah thawk in hika khua le kan pumpi tu zong Lai miphun u le nau hna, kan nunnak a kan dok i rili lei ah a kan peih tu ding thilritpi kan i phurh lengmang mi hi 2014 ah cun hlonh a hau cang ti hi hi Bible ca nih a kan cawnpiak mi a si. Cucu thil ṭhalo lawng te zong khin si lo cu. Ziaza ṭhalo lawng te lawng zong khin si lo cu. Kan duh tukmi thil lawng te hna khan rak si kho. Kan hnu a kan doktu rili cung i kan lawng a piltertu ding hi. Cucaah cun zei zei lawng dah kan nih hi lawng a fehnak hnga ding caah lawng ṭhial kho lo ding in a tuahtu cang-ai ke bantuk a simi thir tlang khi rili ah thla hna u law a lawng lawng he cungah a lawng le kanmah minung lawng he cungah vuan cang u sih an ti i an thil dang an hlonh. Lawng zahnak zong in kan zah lengmang caah minung nih kan zah khawh ti lomi harnak i kan i peih taktak cang hnu ahcun lawng zahnak kha hlonh cang u law ka zumhmi ka Pathian tu hi i bochan u ti kha mithiang Paul nih a sawm hna. Cuticun zan khuadei thli cu a hrang i zei khua hmanh an hmu lo. Zinglei ni hong chuah ahcun ee tikam ah pei a kan cheh taktak cang ko hi ti lunglawm i an van um tikah khin lawng nganpi a kal i tikam ah va phak taktak khawhnak i ke van tan khawh deuh van phak hlak ah thase tlangpi nih a van kham hoi ciammam hna le cu thase cu a van i pah ciammam le an timbaw a rawk tuk cangmi a bauh dih cangmi cu sop pet in ai khawng na tein Tilawng i a tlami, a beuhmi pawl le kanmah minung kha Baibal lehning pakhat le bang cun kan zei le kan zei hi kan i tlai hna i cu ti cun minung 275 le keimah cu kan dihlak tein kan luat ee tiah mithiang Paul nih hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. 2024 ah hin dawtmi u le nau hna zeidah a cang lai ti cu ahohmanh nih kan chim kho lo nain mithiang pawl le Hebru 13 ah amah lila nih a nolhmi le hi lawng chung i an tonmi thihnak nunnak rika tuanbia nih fiak tein a kan chimter khawhmi cu kan biakmi kan Pathian nih cun thihnak ah nunnak ah a kan kaltak lai lo ti hi si. Cucaah cun hmailei kan kal dingmi lamthluan ah hin kan thihnak kan nunnak zongah a kan kaltak lo dingmi Jesuh caah Jesuh lei kan panhnak hnga ding caah a kan dawnkhantu vawlei i fak tuk le har tuk i kan i phurh pengmi thilrit hna hi kaltak cio hna usih ti hi hika Baibal cacang nih hin sawm a kan duhmi si. I uahnak te hna, i phorhlawtnak te hna, ruamkainak te hna, zei tuah paoh i a za ti hngalh lo i pawkhim lo lak le thawng kho lo lak le zaw lak i a kan tuahtu thil te hna pawl kha rili lei ah a kan peihtu ding an si si ahcun kaltak ve hna usih law hlonh ve hna usih law Pathian bochannak he tun hmai ah hin kal hna usih ti hi hika Baibal cacang nih hin a kan chim duhmi a si. Bawipa nih a kan tinhpiak lomi pi duh tuk te hna zong hi ahodah a thilrit kanmah kan thilrit ko cu aw. Keimah hna hi si neih kai cuh ve la ti ning law keimah thih lawng so ka nupi le ka fale zong ka thihpi chih dih hna la. Bawipa nih a kan timhpiak lomi pi kha si. Sihmanhsehlaw Adrian Rogers nih a timi cu lungdeih hnangamnak tiah Hebrew a ngan 13 nih a chimmi hi ngeih rih lomi cung i duhnak va ngeih khi si loin le duhmi tampi hmuh duhnak khi si loin lungdeih hnangamnak Pathian in a rami cu to want what you already have, na ngeih ciami kha duh lengmang kha i zuam ti si. Na ngeih ciami kha duh lengmang i zuam lawnglawng ah hin lungdeih hnangamnak nun Pathian sin a rami cu hmuh khawh si ti. Na ngeih ciami na Khrihfabu te hi duh chin lengmang ko. Na ngeih ciami na fanu na fapa te hi duh chin lengmang ko hna. Na ngeih ciami na innchung te kha duh chin lengmang ko. Makhat te kha lungdeih hnangamnak cu si ti. Ngei rih lomi thil Dragon maw a um lai maw sui khur dah a um lai timi cu Pathian lawnglawng nih a theih i kan chim cangmi ah Bawipa nih a timhmi cu minung nih an kham kho hlei lo i na kut cungah a chawkengtu lianngan ah an ser ṭhan te lai timi zong kha kan chim cang. Cucaah Aaron Roger nih pakhat a chimmi chung ka duh bikmi cu kan duhmi thil hi kan ngeih rih liomi si loin kan ngeih ciami hi duh chin lengmang hna usih law Bawipa dawtnak hi thuk chin lengmang kan thei lai ee ti. Cucu lungdaih hnangamnak nun taktak cu si ti. Kan ngei lomi kan banh tuk i kan ngei lomi kha kan herh tuk tiin kan ruah peng caah hin duh le herh kha kan cawh peng la a buaimi cu hodah si kanmah kan buai i a herh lomi thilrit tam tuk a phurmi cu hodah si kanmah lila kha kan si i nikhat khat cu hi vawlei cu kan kaltak cio te tung lai tikah hin lungrethei le thaba bupi in hi vawlei a kaltak cuahmah mi le lungdai hnangam tein a nung i a nunnak ah thei tampi midang caah a tlai tung i zungzal nunnak chungah a lutmi sawmmi fam le cohlanmi fa kan sinak tu hi 2024 ah hin i kalpi i nunpi hna usih tiah hi Bible ca kan relmi nih hin a kan hmuhsakmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih tham thluachuahnak kan pekpiak ko seh.